kun kiu estas la intervjuo hodiaŭ? Saluton, mi estas Chelsea and here I am. Bonvenon al la tria intervjuo de la monato de verkistoj. Mi ne povas kredi ke ni havas nur unu intervjuon post ĉi tiu. Nekredeble. Ĉiuokaze mi esperas ke vi ĝuas la monaton. Do, kun kiu estas la intervjuo hodiaŭ? La homo estas Anna Lowenstein. Mi scias ke mi fuŝos la nomon de la homo kiu devenis ĝuste, sed mi provos. La gajninto de la premio ĉiusemajne estas Omar Rai. Mi pardonpetas se mi fuŝis vian nomon. Gratulon! Se vi volas ŝancon gajni la premion de unujara abono al Beletra Almanako, vi povas trovi la 3 indicojn pri la sekva homo je la fino de ĉi tiu intervjuo. Kaj kiel ĉiam mi volas diri dankon al Interkultura Novelo Konkurso pro la belegaj premioj. Denove, se vi volas partopreni en la Interkultura Novelo Konkurso, vi povas trovi la legilon en la teksto sub ĉi tiu filmeto. Esperantujo bezonas pli da verkistoj. Vi povas verki se vi nur provas. Sed nun la intervjuo de hodiaŭ. Se vi ne estas nova en Esperantujo, vi kompreneble konas Anna Lowenstein. Sed ĉiuokaze, se vi konas ŝin aŭ ne, mi esperas ke vi ŝatos ĉi tiun intervjuon. Kaj nun, jen Anna. Saluton ĉiuj, mi estas ĉi tie kun speciala gasto, kaj ĉu vi povas prezenti vin? Saluton. Mi estas Anna Lowenstein, mi estas brita esperantisto. Mi nun loĝas en Britujo, sed dum multaj jaroj mi loĝis apud Romo. Mi verkis 2 romanojn en Esperanto, nun mi preskaŭ finis la 3, kaj mi multe okupiĝas pri instruado en Esperanto. Do mi supozas ke tiuj estas la ĉefaj aferoj. Kaj mi estas la redaktoro de UEA Facila. Mi volas komenci kun pri la ŝtona urbo, ĉar mi estas nova en la mondo de Esperanto, kaj kompreneble mi aŭdis kaj aŭdas multe pri vi, ĉar vi estas ege fama, ĉu ne, en Esperantujo, kaj homoj ĉiam parolas pri la ŝtona urbo, ĉu ne? Mi verkis ĝin en la angla kaj poste tradukis ĝin en Esperanton. Sed ĉar mi volis atingi la anglalingvan libromerkaton. Sed bedaŭrinde atingi la anglalingvan libromerkaton estas multe pli malfacile ol atingi la esperantan. Ĝi ja aperis en la angla ĉe malgranda eldoneo, kiu poste bankrotis. Do la afero simple falis, mi eĉ ne scias kiom da ekzempleroj li vendis. Mi scias ke li vendis iom, ĉar la eldoneo faris grandan jarfinan aranĝon kaj invitis ĉiujn aŭtorojn, kaj oni vendis librojn kaj subskribis ilin. Do mi scias ke ili vendis, sed post tio ili kolapsis. Do mi ne scias kio estis la sekvo. Mi volas scii, ĉu vi pensas ke la libro perdis ion en la traduko aŭ ne? Mi ne kredas, ĉar kompreneble estante mem la aŭtoro, mi sciis precize kion mi volas diri kaj kiun etoson mi volas kapti per definita frazo, ekzemple. Kaj do ĉi tio estas grava regulo ĉiuokaze por tradukado. Oni ne tradukas la vortojn. Oni pli volas traduki la suban mesaĝon. Kaj evidente se oni mem verkis la originalan libron, oni scias kio estas la suba mesaĝo. Mi ne nepre tradukis precize la vortojn, sed mi volis redoni tion kion mi estus dirinta se mi dirus ĝin en Esperanto la unuan fojon. Ĉu vi pli ŝatas verki aŭ traduki? Traduki estas pli facile. Mi ĵus tradukis mian 3. romanon, estis tre granda laboro, sed mi povis traduki unu paĝon ĉiutage. Dum kiam mi verkis ĝin, mi bezonis semajnojn ne por verki unu paĝon, sed por verki unu ĉapitron. Estis multe pli granda kaj malfacila laboro. Tio ne signifas nepre ke mi pli ĝuas tradukadon ol verkadon, simple tio estas pli facila. Sed mi ne aparte celas esti tradukisto. Mi tradukis 1-2 librojn en Esperanton. Unu estis la xenofobia gvidlibro al la italoj. Kaj tio estis interesa sperto, ĉar ĝi estis
ĝi estas humura libro, kaj la plej grava afero estis rekapti la humuron. Tio estis pli grava ol nepre precize vorton laŭ vorto traduki. Sed normale mi ne estas tradukisto, aŭ mi ne faras tradukojn. Do pri UEA, do unue, UEA facilas, mi pensas che ciui, sed eble ne comensantoi, scias pri tio retpaĝo, kaj estas bonega ilo por comensantoi. Mi uzis ĝin kaj uzas ĝin nun ofte. Sed vi nun estas la ĉefredaktoro de UEA facila, ĉu ne? Do mi volas scii iomete pri tio, kion vi faras en tio laboro kaj tio plu. Yes, do mi estas ne nur la redaktoro, sed la fondinto. La tuta afero estis mia ideo. Ĉar mi jam havis intereson pri verkado por lernantoj. Fakte mi jam estis redaktoro de la facila parto de Kontakto antaŭ jaroj. Sed okazis ke mi konstatis ke nuntempe miloj da homoj lernas Esperanton per Duolingo, kaj tamen ili ne membriĝas en UEA. Kaj mi pensis ke tio ne estas stranga, ĉar ili ne konas UEA, do kompreneble ili ne havas la ideon fariĝi membroj. Sed krome la revuo de UEA estas tro malfacila por lernantoj. Kaj mi pensis ke antaŭ homoj membriĝos en UEA, ili devas koni ĝin, ili devas koni la Esperanto-movadon, kaj do mi faris tiun revuon, retan revuon, kun la ideo simple konigi UEA al lernantoj, konigi la Esperanto-movadon per facila lingvaĵo por homoj kiuj lernas. Kaj mi ankaŭ inter tiuj movadaj artikoloj, mi ankaŭ havas ĝeneralajn artikolojn, legaĵojn kaj tiel plu. Ĉar mi pensis ke la reteo estus iom seka se ĝi konsistus nur el movadaj novaĵoj. Do mi provas havi mikson de aferoj, ne nur praktikajn informojn, sed ankaŭ ĝeneralajn legaĵojn. Mi scias ke ĉi tio estis antaŭ longa tempo, sed mi nur volas demandi iomete pri sekso kaj egaleco. Kio estis la sperto verki kaj redakti internacian gazeton? Do mi komencis redakti, denove mi fondis ĝin. Mi fondis ĝin kiam mi laboris ĉe la centra oficejo de UEA. Estis la unua numero, la provnumero aperis en 1979. Kaj en tiu periodo estis la 70 jaroj, tio estis verŝajne la granda jardeko de feminismo. Tio estis la aktuala temo. Kaj unue okazis, ke mi verkis kelkajn artikolojn por Kontakto. Mi verkis serion, kiu nomiĝis pri virinoj kaj viroj aŭ io simila. Kaj tio havis sufiĉe da sukceso, kaj tial mi komencis pensi. Mi nomis ĝin novaĵletero, mi ne pensis pri revuo. Kaj ĉar mi laboris en la centra oficejo, mi estis en tre bona situacio, mi havis aliron iugrade la tuta movado, mi konis la homojn, mi sciis kiel trovi la adresojn. Do mi simple skribis al amaso da virinoj, pri kiuj mi supozis ke ili interesiĝos, ankaŭ kelkaj viroj verŝajne, kaj ricevis de ili artikolojn, kaj kunmetis ilin. Do mi eĉ havas ĉu tio estas unu el la malnovaj por ĝi estis tajpita, mi mem tajpis ĝin sur per elektra skribmaŝino. Oh, wow. Tiam ne existis, estis komputiloj, sed ili estis gigantaj aferoj en siaj filmoj, kiuj plenigis tutajn ĉambrojn. Kaj fakte UEA ricevis komputilon en tiu periodo, la unuan komputilon, dum mi laboris tie. Sed ni praktike laboris per elektraj skribmaŝinoj. Kaj do mi tajpis la tutan aferon, kaj brita esperantisto eksciis pri ĝi, kaj li skribis al mi kaj diris ke li pretas presi ĝin. Do li presis ĝin per unu el tiuj procedoj kiujn oni havis tiam, mi ne scias, per inko kaj ĥemiaĵoj aŭ io, estis io ĥemia procedo, mi kredas. Do tial ĝi
se oni rigardas cin, gi aspectas iom, kiel diri, amatore farita. Wow. Stelis foto, jas la bildon, mi stelis el iu feminisma revuo, ĉu ne? Mi simple eltondis la bildon kaj engluis. Do, yes, mi lernis kiel fari tiujn aferojn en la centroficeo, kiel oni engluis la tekston. Ĉar oni faris tion tiam por presi revuon Esperanto, oni fizike engluis pecojn de teksto. Ĉar ofte mi ankaŭ faris ĝin laborante tie, uzante duflankan glubendon. Wow. Ŝajnas nekredeble primitiva afero se oni priskribas ĝin nun. Sed la sekvo estis ke mi lernis, mi jam sciis kiel fari tion, ĉar mi vidis tion en la centroficeo, mi havis la kontakton kun la homoj, mi konis la nomojn. Kaj do mi kompreneble skribis al virinoj tra la tuta movado. Inclusive, do tiam la movado estis tre firme dividita inter Occidenta Europo kaj Orienta Europo. Estis tiam kompreneble ancora estis Sovetunio. Mi skribis al aktivuloj ekzemple en Hungarujo, en Bulgarujo, Jugoslavujo, Rumanujo kaj tiel plu. Samtempe, Germanujo estis dividita, mi havis homojn kiuj skribis kaj el Orienta Germanujo kaj el Okcidenta Germanujo. Wow. Kompreneble la tuta Okcidenta Europo estis Usono, Japanujo, kaj do Irano estis la periodo tuj post la Irana revolucio, sed estis tre aktiva esperantisto Zaeb Samani kaj lia edzino Gila Zaeb Samani, ŝi estis tre aktiva. Kaj mi skribis al ŝi kaj mi ricevis ankaŭ leterojn el Irano. Kaj eble ĉar mi estis iugrade en la koro de la Esperanto-movado estante ĉe OEA, ĉe la centroficeo, tiu donis al mi la ideon ke mi devas kontakti la homojn en ĉiuj landoj. Estis natura afero por fari. Kaj la rezulto estis speco de dialogo inter ĉi tiuj homoj. Kaj post la unua numero, mi ricevis mesaĝon, leteron, kompreneble ĉio funkciis per leteroj, ne ekzistis mesaĝoj tiam. Oni skribis leteron, atendis kelkajn semajnon por ricevi la respondon eventuale. Mi ricevis leteron de 2 japanaj virinoj, kiuj volis traduki ĝin en la japanan. Ĉar ili diris ke en Japanujo oni scias plejparte pri la usona virina movado. Kaj ili interesiĝis pri sekso kaj egaleco ĝuste ĉar ĝi estis internacia. Kaj do ĉi tio estas unu el la japanaj numeroj. Do estis la enhavo de sekso kaj egaleco tradukita en la japanan. Kaj la sekvo estis ke mi ricevis multajn japanajn legantojn, kiuj ankaŭ sendis al mi artikolojn kaj tiel plu. Do oni povus diri ke ĝi estis dialogo inter Occidento kaj Oriento, parte inter, ni dire, Europo, Usono kaj Azio, sed ankaŭ inter Occidenta kaj Orienta Europo. Sed la revuo estis tre excita periodo, ĉar ĝuste ĝi estis la granda periodo de feminismo. Kaj la homoj kiuj sendis leterojn, ili estis malkovrantaj la konceptojn. Exemple, en la unua numero aperis letero de virino kiu laboris en banko en Germanujo. Kaj ŝi parolis pri la fakto ke virinoj venas al la banko por fari praktikajn aferojn, sed se oni devas fari ion gravan, kiel ekzemple investi monon, tiam venas la edzo. Sed mi volas diri ke oni estis malkovranta la feminisman vidpunkton, kaj ni ĉiuj malkovris ĝin kune. Kaj do signifas ke la revuo estis aparte vigla, ĝuste ĉar ĉiuj estis mem malkovrantaj ĉi tiujn aferojn en la propra vivo kaj en la propra lando kaj eventuale en la propra Esperanta landa asocio. Ĉiuj komencis fariĝi konsciaj pri tio. Do tio estas ege interesa laŭ mi. Mi ne povas imagi vivon sen la intereso. Kompreneble ĉio moviĝis pli malrapide kaj
Nun, se oni ricevas messaĝon kaj oni ne respondas en la sama tago, la alia homo komencas esti maltrankvila kaj diri, ĉu vi estas en ordo, ĉu vi vidis mian mesaĝon? Se oni verkis leteron, oni sciis ke ĝi ne alvenos antaŭ almenaŭ 3 tagoj, dependas se ĝi iras eksterlanden aŭ eble eĉ pli. Kaj do oni ne sentis la saman urĝon respondi. Kaj se oni ricevus leter ankaŭ estus pli da ĝeno respondi. Ekzemple, se oni tajpus ĝin, oni devas meti paperon en la skribmaŝinon, poste oni devas meti ĝin en koverton, oni devas trovi la adreson, oni devas aĉeti la poŝtmarkojn, kaj simple oni faris ĉion pli malrapide, kaj oni ne sentis la saman tujan premon respondi. Kaj estis tute normala afero, ekzemple, atendi unu semajnon antaŭ respondi leteron. Freneze. Ĉu vi havis multajn leteramikojn eble? Ne aparte. Mi verkis amasegon da leteroj. Mi povis facile iri al la poŝtoficejo kun manpleno de 10 leteroj por enpoŝtigi aŭ io simila. Do mi ne sentis la bezonon skribi al aliaj homoj simple por la plezuro skribi. Compreneble mi ekkonis mian edzon Renaton tiam. Mi unue ekkonis lin ĉar li skribis, mi konis lin nerekte ĉar li skribis leterojn al la centra oficejo. Kaj ne al mi. Sed liaj leteroj ĉiam estis tre amuzaj fakte, eĉ se li parolis pri organizaj aferoj. Kaj poste mi pensas ke mi kontaktis lin pri sexo kaj egaleco, ĉar mi pensis ke li estas homo kiu interesiĝos pri tio. Do ni estis en kontakto kaj poste mi renkontis lin ĉe kongresoj. Sed tiam mi estis en Nederlando kaj li estis en Italujo, nestas ke oni povas intertelefoni. Tiam kostis telefoni internacie estis multekosta afero. Se oni farus dum 5 minutoj, ĉu ne? Oni ne povas havi veran konversacion. Kaj do ni interŝanĝis leterojn. Belege. Kaj en Esperanto, mi supozas. En Esperanto, yes. Cetere ni enterigis ilin poste. En iu punkto, kiam ni loĝis kune, ni decidis estus pli bone forĵeti ĉi tiujn leterojn. Mia lasta demando estas, ĉu vi havas konsilon por homoj kiuj volas komenci verki en Esperanto? Estas 2 malsamaj konsiloj. Unu estas lerni verki, kaj la alia estas lerni bonan Esperanton. Verki estas sama afero en iu ajn lingvo, ĉu ne? Kaj eble ne estas kursoj aŭ libroj pri verkado en Esperanto, sed en la propra nacia lingvo oni trovas multajn librojn pri verkado. Kaj ekzemple oni povas aliĝi al grupo de verkistoj. Mi ekzemple en Romo, mi ĉiumonate mi iris al kunveno de verkistoj. Kaj nun en Britujo fakte mi iras ĉiun 2 semajnon. Nun ni faras ĝin per Zoom, sed antaŭe ni iris fizike. Esti en kontakto kun aliaj homoj kiuj verkas estas tre grave. Pri tiuj mi estis pensanta ke tamen kiam mi verkis La ŝtona urbo, mi estis tute sola. Mi ne konis iun ajn. Kaj certe estas pli facile se oni estas kun aliaj homoj, konas aliajn homojn kiuj verkas. Kaj evidente tion mi faris en la angla. Sed pri verkado en Esperanto, la grava afero estas bone lerni Esperanton, kaj tio ne aparte rilatas al verkado, kaj mi pensas ke estas tre grave multe legi en Esperanto, kaj legi bonajn tekstojn, klasikajn tekstojn, ĉar oni trovas amason da skribita materialo en la reto, sed tio ne nepre estas bone farita. Mi povas mencii cetere pri Ua facila, ke ĉiu teksto estas tre zorge kontrolita. Mi ricevas la tekston, mi redaktas ĝin, mi sendas ĝin al iu kiu kontrolas ĝin, poste mi sendas ĝin al Derek Roth, kiu okupiĝas pri la voĉlegado, sed ankaŭ li kontrolas ĝin, kaj se estas iu stranga esprimo, io kiun oni ne komprenas, aŭ kompreneble se estas eraro, iu certe kaptos tion.
Dum se homoi simple mem vercas ion cae aperigas cin en la reto, ci povas enhavi eraroin, au necutimain esprimoin. Do, pri oea facila, oni povas esti certa pri la qualito de la textoi, quancam compreneble ili estas vercitai per simpla lingvajo. Sed por movigi preter tio, estas en la reto amaso da classicae libroi en Esperanto, estas anco amaso da libroi por aceti, cae estas revuoi. Do, simple multe legante oni ricevas bonan conon de Esperanto, passivan conon, char oni simple audas au legas normalain esprimoin, quin la homoi normale usas. Dum se oni comenzas mem per vercado, oni povas verci la plei strangain esprimoin. Kutime mi volas diri ion kiu en la angla estas tute normala, ĉu ne? Sed en Esperanto tute ne. Parolado kaj verkado estas du malsimilaj aferoj, ĉu ne? Yes, certe, kaj certe mi usas esprimoin kiujn mi parolas. Dum se mi skribas, mi pensas, ĉu oni rajtas diri tion en Esperanto? Ĉu tio estas anglismo? Kaj do certe mia skribita Esperanto estas pli precisa, pli justa ol mia parolata Esperanto, kaj mi pensas ke tio estas sama ankaŭ en la propra lingvo, kiam oni parolas en la angla. Dum oni parolas, oni ne kompletigas frazojn, oni fuŝdiras ion, oni komencas diri ion kaj finas alimaniere. Tio estas tute normala. Sed kiam oni skribas, kompreneble, oni ne povas fari tion. Do tio estas normala kiam pri la diferenco inter parolado kaj skribado. Aliflanke estas en malsamaj lingvoj aŭ kulturo estas malsamaj aliroj. Exemple en la itala oni usas multe pli formalan stilon por skribi ol por paroli. Dum en la angla ni emas ŝati iom neformalan stilon ankaŭ skribe. Do estas malsamaj gustoj pri ĉi tiuj aferoj, kaj tio estas ankaŭ kultura demando. Bonege, do mi volas diri koran dankon pro la intervjuo. Dankon al vi pro la intervjuo. Kion vi pensas? Mi esperas ke vi ŝatis la intervjuon kaj ke Anna inspiris vin verki. Nun mi donos al vi la 3 indicojn pri la fina intervjuo. Jen la 3 indicoj. 1. La ulo venas de Svedio. 2. La ulo verkis pli ol 20 verkadojn. 3. La ulo verkis kelkajn rakontojn por progresantoj. Metu viajn respondojn en la komentojn sub ĉi tiu filmeto. Mi esperas ke vi ŝatis mian filmeton. Ĝis!